Siyalsa bolongni raja chawi manjakmani kereng kothoma. Hinkhe phaidi tini chwng silaiyanai kereng kothomani bisingtwi. Ekdin salsa siyalsa ok khuijagwinai bolong ganani kaisa nogo tok khokna hwnwi thangphuru kheno bo nok ukuluk thangphuru thik nok ukulugo nok rong rwnani hwnwi nai drum o rong galokjak. Bo a siyalsa nukliya, a rong tok choprok hwnwi choprok phuru khe a rong drum o kwlai rwkha. Rong drum o kwlai rwkha hwnkhe no bini sago pura rong nangwi thangbaikha. Hwnkhe no swirok nugwi malikrok bo khwnawi, "Ei siyalsa phaikha nai, siyal, siyal," hwnwi riphrik laikha. Hwnkhe swi bo swngwi riphrik kha hwnkhe no bo kharte, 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 kharte hwnkhe bolongo kaisa singho raja tongo, singho hwnkhe raja, bolongni mal matarokni kaisa meeting choli tongo. A sobao thangwi bo habwi sogwi rikha siyalsa. Hwnkhe no siyalsano nugwi a meeting sobao achugwi tongnairok bebakno nugwi mwlang chabaikha, mwlang chawi kirijak laibaikha, mo biyangni sokphaikha hwnwi nukya siniya nukya mo biyangni phaikha hwnwi borok kirijak laikha. Kirijakmani yagulo hwnkhe no bono no raja hwnwi chongwi rwlaikha. Hwnkhe no bono jotono duty ri ma tonbaikha, chari digi guriwi duty ri tonbaikha. Duty ri tongmani yagulo hwnkhe no siyal, onyo dol siyalsarok dol kwrwijak wngwi nai dol ringkha sanjao hwnkhe no huwa huwa hwnwi chirikhogwi ringlaikha hwnkhe no aphuru khe no tamo wngkha o siyalsa tongwi maliya haino bwkha phatitwi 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 wngwi tongsukha hulukna muchungjakmani. Hwnkhe no bobo haino ayang huwa chakhe huwa, huwa chakhe huwa hwnwi bini dolrok chirikhogwi tongkha hwnkhe no bobo tongwi maliya. Huwa hwnwi bo chirikhogwi rwkha hwnkhe no, "O mora siyalsa nwng doro raja chai tong phai," hai riphrikjakha ta baborok haino singho bono riphrikha haino ta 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 riphrikte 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 bolong kuthugo thangkha. Hwnkhe no yangtwi thango yangtwi phlai, yangtwi thango yangtwi phlai hwnkhe no kaisa buphang beser twi khe bo phlat chalai thangkha abo siyalsa chakdrop hwnkhe no singho khe lai maliya hajagwi no singho khe sepjagwi kwchai tongkha hwnkhe no siyalsa par kharwi thangkha. Ulai kheno singho bini singhasono haino hai kiphilwi thangphikha. Kiphilwi thangkha hwnkhe no urum durum nangjak, je urum durum nangjakrokno chapbai phiyokha, joto mal matano ringbai kha, mwkhra, mwsa, mayung bebakno no ringbaikha. Ringbaikha hwnkhe no haino borok meeting khlailai phiyokha, meeting o saklaijakha o siyalsano rutugwi romnani bagwi, hwnkhe no jotono naichom laikha, naichomwi rutugwi ulo khe bolong kuthugo thangwi lenglai tongwi kha bo kirijagwi. Lenglai tongwi phuru kheno, aphuru kheno manjagwi rwkha bo, manjak kheno bono romwi twi phailaikha, romwi twmani yagulo hwnkhe no bono sasti rwsinai, bono sasti tam rwnai, hwnkhe singhono swngkha bo mayung, boni sasti tamo wngnai, hwnkhe no siyalsa kirijagwi, "Hujur, ang to oinai khlaikha, thik ase. Ang to raja chana hinwi se norok sano raja chongo. Hwnkhe ang bo kunu phano pung maliya, ayang mwnwi chucharok bo riphrik phaio hwnkhe kirima bai or phanda katino hwnwi ang orono raja khe raja hwnwi chang achugwi chaima, raja chaima tongkha." Hwnkhe aphuru kheno, "Thik ase, chini no bul wngkhana, nini bo bul tongo o jaga o, hwnkhe nono kaisa sasti ma rwsinai, jehetu chini ain bongo khlaikha nwng, kaisa rajani singhasono nwng achuk kha hwnkhe, abo nini belai no chaya khlaio," hwnwi bono tamo khlaikha, "Nwng tinini simi nwng ano ada tubui ma cha rwnai. Hai khe nwng kharwi phano thang kha hwnkhe, jesphano wng thang khe nono se kwthang romwi chei painai," hwnwi sakha hwnkhe no bo kirijagwi, "Do ako hujur," hwnwi bo aphuru thai khe bo singhono ada rutugwi ma cha rwkha ta. Hwnkhe no oro kheno paikha ta ko. Hambai.